bunyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap bunyi sengayan, nama ti engkebap bunyi sempidan. Nama tererauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya. Datai ngemai berita badas, sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Eh tabi menyadi selamat betemu lama amat kitai dah ngelengka ke jerita jerita tuai kitai. Nya alai ke sekali tu aku terus nyambung jerita tuai kitai ke diambi aku ari gempung jerita tuai bansa Iban edisyen dua ke ditulis aaa Nalung anak Buda enggau Juni anak Chuat endang dipansutka ari Pegari Iban Production enggau pemendar ne. Nya alai keterubah tu aku meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai nyenguk ngagai channel YouTube aku iya nya channel Rejetias Anak Changgan aka ngeluarka ensera jerita tuai adat-adat bansa kitai enggau pengawa rama kitai ke bansa Iban. Nya alai aku meri terima kasih ngagai kita laban kita ka belajar ka ninga mega sereta bisi ke bekunsi enggau aku ba senentang nama nya adat enggau Semua pengawa bansa kitai. Nya alai menyadi ba sekali tu aku ngemai kitai iya nya jerita tuai tentang Simpang Impang. Sapa ke disebut Simpang Impang tu? Aku ngas pelaba aku enda mayuh kitai nemu sapa Simpang Impang. Laban iya tu tadi semina dikenal uhh dikenang orang ke tuai-tuai suba aja. Mayuh mega orang ke tuai diatu nyu nadai agi pengingat. Ba senentang nya. Tang nasit utai tu dipansik sida ari raban Pegari Iban Production lalu debupka sida iya lalu dipegunaka aku nyadika kereban aku ba channel tu enggau pemendar ari sida iya empu. Terima kasih Pegari Iban Production. Nya alai ngambi kena betangguh ku nusi kitai menyadi laban panjai amat tu. Nyadi dulu kelia bisi sekali dunya kitai tu ampuh kenu ku jerita. Ampuh besai suba deh. Nyadi maya ke ampuh bah tu, dia deh semua tuchung bukit ke baruh, lebak, munggu endang ampuh magang-magang nya nitihka pengingat sida ke tuai. Nya meh ke ngujungka jelu, burung, mensia enggau semua utai ke enseput bela enda sempat ngelarika diri magang-magang ke tuchung bukit ke tinggi. Nya meh mayuh ke parai nya ukai semuti jelu, mensia mega baka nya. Nyadi maya nya kelia, bisi deh indu Iban siku benama Dayang Racha. Nyadi iya tu enda parai laban tepanggai ba tuchung bukit siti ke tinggi menyadi. Kenu ko cherita ke ditu nya ke tampung orang ke tuai. Empa pengelama iya ke diau ba tuchung bukit nya nganti bah ke surut deh. Nya bedayang racha nyu deka keberuran iya nadai utai ke dempa. Semua utai ke dempa nadai ke tau dempa magang nya. Ambis utai dempa deh laban enda nemu nama iya empu bah dini ulih bejalai. Ai magang ke dipeda nyu begenang ba baruh din. Nya meh iya utai ke dempa iya ambis. Nya mari siti. Pemuas da Dayang Racha tu ngenat ke perut ke lapar, isi chukup nyelap. Dia iya nguji ngusuk rias kayu dikena iya mansut ke peluh diri empu da. Laban iya ke chelap meh nya. Nguji iya negusuk iya kayu nya rias kayu. Nyau ke puas udah iya ke ngusuk nya meh meda rampang kusuk iya nyu bisi. Memurun pansut asap menyadi. Enda sengaja nya deh. Nya meda ke baka nya. Ada da pajak ke iya ga kusuk iya nya tadi. Lebuh ke ngusuk ke sekali tu, angkat denda memukai engketik rias kusuk siti lalu kena puka iya. Akai deh. Ni, nyudah sengaja aku tesebut ke nya menyadi ka penda laban utai nya ke ditulis orang ditu deh. Tekena ke utai ke dibaruh dia. Nya meh munyi ku Trian jaku kitai nya tekena ke tanah mali tudah dayang racha. Enda sengaja nya. Nya meh api pelalu nyadi. Bepun ari jerita tu meh sida ke tuai belaba ke dayang racha dayang racha tu meh keterubah Iban nemu ngaga api. Oh nyu kelama ke udah nemu ngaga api. Nya bedayang racha mupuk alit mega ati. Meda perut iya tau mansang besai sebesai. Ney. Nyelai enda ne ku dih. Ketegal perechik api nya tadi ke nyenuntung perechik ngagai tanah mali tudah. Sida ketuai nemu nama ku nyebut tanah mali sida ke biak entah enda nemu ke enda. Tanya aki kita tisi-tisi diam nyadi. Nya meh. Chukup semilan bulan semilan hari. Nyuruh pandak ke tu jerita madi. Tulis tu panjai amat aku enggai entu ngenang ke panjai laban kitai semina ngambi ke kenda tau enda. Nya meh. Lalu beranak da Dayang Racha tadi. Beranak ke anak lelaki siku. Nyadi anak iya tu ada timpang kaki, jari, mata, pending enggau semua perengka tubuh iya semina sepiak aja. Reti nya tadi kitai ke kitai ke chukup tubuh perengka tu ti mata kitai dua ngi simpai impang sigi aja. Ti jari kitai dua simpai impang sepiak aja jari. Pia ku reti iya nya ditu. Kitai kaki kitai dua iti ngia siti aja. Ada nyelai meh nya baka nya timpang. Meda da anak iya ke timpang baka nya. Nya meh indai Dayang Racha ngangau ke iya nama Simpang Impang. Haha nya kebuah nama iya Simpang Impang menyadi. Ketegal tubuh iya kena sebaka enggau mensia bukai. Oh nyu besai besai Simpang Impang. Dia da Dayang Racha lalu mai anak nya mindah. Pindah meh seduai ari tuchung bukit lalu ngiga endur ke diau ba tanah ke baruh laban ai ke nyudah surut. Nya meh datai seduai da baruh. Seduai lalu nyengulai orang bukai mega ke endang udah bisi diau enda bangat jauh ari kaki bukit nya. Bisi ga mensia bukai da peda seduai meh nya. Nya meh menyadi pemuas ke diau begulai enggau orang mayuh. Nya meh orang tu ka amat ketawa ke pendiau simpai impang ke enda sebaka enggau orang bukai. Naya empu pun berasai memalu deh ketegal ke selalu dikelese dayah ke orang bukai. Sida ke nembiak ka amat beduan iya meda iya ke nadai enda enda genap berengka tubuh iya timpang baka nya. Enda sebaka enggau anak orang bukai munyi ku aku. Nya meh ngujung ke hari siti ketegal ke balat amat malu dek keduan orang. Tudah simpai impang berunding iya menyadi ka munuh diri nih. Kasih amat. Nya meh iya deka ngerarat kediri empu ngena akit. Ngambi ke akit nya tadi rembus ke tasik lak ke tepawah ngasuh iya mati. Pia ku runding iya. Aaa udah nya. Nya mih iya lalu ngaga akit. Sepenembu da akit ke digaga iya nya tadi. Nya meh simpai impang lalu beratung iya ngili sungai nya. Nyau kelama iya ke udah berarat, dia da simpai impang lalu mansa pendai orang siti ke alai meda indu siku benung mandi menyadi. Nya meh indu nya lalu nanya ke pejalai tudah simpai impang. Enda kini di mindah beratur eh beratung kediri-diri pia da ku indu nya nanya simpai impang. Nya meh Simpai Impang madah kediri empu deka berarat ke tasik. Awak ke iya mati laban iya kelalu malu gamal diri empu kenda sebaka enggau orang bukai. Anyu ninga nya munyi nya, berumban enda indu nya nagang. Enda ngasuh iya munuh diri. Tang madah kediri empu ka ngiru iya ngambi Simpai Impang tu nyadika anak iya. Nyadi keterubah lebuh indu nya ke munyi nya enda setuju simpai impang menyadi. Enda nyamai ka nerima peminta indu nya. Tang meh udah nya nyudu embuh indu nya muas majak nya meh semadi mega simpai impang besetuju. Nyengo sabak-sabak tudah ne laban ne ngenang pendiau diri empu kenda sebaka enggau orang. Udah nya Simpai Impang pan lalu debai indu nya niki ke rumah sida iya. Nya betembu ke makai lemai nya da pandak ke jerita menyadi au. Ha. Tembu ke makai lemai nya nya mah Simpai Impang lalu begulai berandau. Enggau orang bukai lalu madahka uhh pendiau iya ngelama tu mega. Udah nya indu nya mega madahka nama diri empu indai jebua ngagai iya. Bunsu tikus. Huh bunsu chit. Nyadi kenu ku jerita, indai jebua nya bisi anak tujuh iku. Nya meh pagi siti udah sida menyanak badu makai. Indai jebua tu tadi, Bunsu Chit tu deh, ngasuh Simpai Impang diau ba rumah ngibun bala madi iya ke bukai nya, ketujuh iku nya. Nya meh indai jebua ke ngasuh Simpai Impang diau di rumah, tinggal iya empu turun ke umai. Nya meh pulai indai jebua lemai nya. Sepengudah iya ke nurun ke ari umai ah pulai ari umai, nya meh Simpai Impang alit amat ati laban iya meda utai ke debai indai iya pulai turun te tak leka padi ke debai, leka jagung, leka rampu enggau upa-upa ke ditanam anak mensia ba umai. Ni. Nya malit ati iya berati ke utai ke debai indai jebua. Kai kita nemu chit nama teka debai meh nya. Haa. Kai chit tu nemu bumai ne kedi. Ka penda ngarap ke utai ditanam mensia. Nya utai ke debai indai jebua meh nya. Nya mari siti indai jebua turun ga baru. Lebuh Simpang Impang ke benung berapi dapur nya meh peda bala menyadi tadi. Huh. Nyu bebali bebulu sereta meragau sebelah bilik baka anak chit. Meda ke bekenya Simpang Impang enda ngasuh sida meragau bekenya enggai ke ngerenchah periuk asi ke benung melidih dipanduk iya da menyadi. Ha. Jaku rara enda alah rara rara enda alah ra. Enda alah rara iya ga. Chukup manchal. Bala anak indah nyebua tujuh iku nya. Nya menyuh penyuah ke ngerara. Dia da Simpang Impang tu pedih ati iya. Meda tujuh iku nya enda ngasi ke jaku rara. Nya meh Simpang Impang lalu ngawa ai asi ke benung melidih ngena senduk. Nya lalu simbur ke ngagai bala sida adi ke tubuh tujuh nya. Nya nya ba mega bala madi nya nyelukus memagang ngejung ke sida nyu bekedui nya ba bendar amat. Ba sida kena ninga jaku ne ipa nyeraha gasak Simpang Impang. Nya melemai nya indai jebua datai. Iya nanya ka kebuah bala adi kelukus nyabak bangat ngemendar-mendar nya. Dia Simpai Impang madah ke sida labuh. Ko labuh sida indai nempuh periuk asi ke benung melidih. Tang meh bala anak ke tubuh tujuh madah ke Simpai Impang nya bula. Bula Simpai Impang nya deh. Kami tu ditanjah iya. Ngena ai asi ke agi angat nya. Pia deh ku padah bala sida tubuh tujuh. Nya meninga utai tusi anak ke munyi nya, nya indai jebua lalu ringat amat. Ringat iya ngagai Simpai Impang menyadi. Nya mudah badu makai pagi siti iya ngasuh Simpai Impang enda tau enda mulai kediri ngagai menua iya empu. Laban iya enggai beranak ngambuk Simpai Impang nya anak iru iya agi. Nya meh taja ba kenya, ke tanda pemai iya udah ngiru Simpai Impang, indai jebua meri Simpai Impang padi tiga leka ke mesai buah membawang. Udah nya iya madah ngagai Simpai Impang, endang pengawa bansa sida makai padi anak mensia udah tu ila. Pia ko jaku semaya nya. Aaa tiga hari udah bejalai ngejang ke rumah indai jebua. Nya meh Simpai Impang lalu ngaga langkau. Langkau arau deh. Kenai ngenduh. Pagi siti meda panas ke bisa bendar iya lalu ngambi leka padi nya. Padi pesaka ke diberi indai jebua deh, indai iya empu, indai ke ngambu iya. Lalu dijembi ba puchuk tuga. Enda mukai-mukai deh menyadi lebuh ke nyembi leka padi nya tadi. Nya meh datai ribut lalu ngelabuh ke leka padi nya ke tanah. Lalu belah padi nya bekesepur bebali nyadi mit. Meda leka padi nya ke udah belah, nya meh Simpai Impang ringat amat iya nyumpah ribut tu ke udah muput ngelabuh ke leka padi nya. Nya meh kenu ku jerita tuai, bepun ari tu meh padi kitai kemaya hari tu tu aa kemaya hari tu nyau nyadi mit laban ke udah belah dipangka ke ribut. Nya pia ku jerita iya menyadi. Leka padi kitai mit. Ketegal ke dikesuah ke ribut lebuh maya Simpai Impang ke nyembi ba tunggul ne enda jauh ari langkau arau iya. Nya meh menyadi nya meh Simpai Impang lalu berunding deka nunggu ribut ka diukum iya ribut nya. Ar tesau semua mensia antu enggau jelu ba menua nya. Iya mega madah ke sida Sengalang Burung bala orang Panggau semua petara begerumpu ke magang-magang. Meh iya pama ke Simpang Impang tu. Tu nitihka pengingat sida ketuai tu menyadi. Nya meh semudah bala ke datai nya baru Simpang Impang nanya ke runding sida iya sekali ke patut tauka enda iya nunggu Bunsu Ribut. Laban ke udah mechah keleka padi iya. Ninga ke munyi nya mayuh bela besetuju madah ke Bunsu Ribut tu sigi patut kena tunggu. Laban Bunsu Ribut tu endang bepenyalah ba sentang nya. Ninga jaku sida sama serakup ngumbai Bunsu Ribut nya patut ditunggu. Nya mesimpang-impang ngasuh Geranjang seduai Semada. Em Geranjang seduai Semada balu deh. Nganjung seruan ngagai Bunsu Ribut. Enti Bunsu Ribut deka nganti leka padi Simpang Impang ke udah pechah nya, Simpang Impang deka diganti mega. Tang enti Bunsu Ribut enggai nganti, nadai chara bukai iya. Endang segi Simpang Impang ka ngalahka rumah sida Bunsu Ribut. Nya mepun ari jerita tu, kitai Iban kelia bisi nunggu pangan diri empu endang ari atur Simpai Impang. Pia mega, sida enda tau terus nunggu pia aja tang enda tau enda dulu nganjung seruan. Reti nya anang enda madah, enda tau lalu tekala nya. Nunda adat pungkal Simpang Impang, pia ku reti iya menyadi kitai Iban. Enda tau lalu nunggu ngukum maya nya, enda tau enda dekaum ke dulu deka enggau beranchau ketikai bepadah ke orang. Udah nya baru kitai nusi semua utai baru ngatur pengawa atur tunggu atur ukum atur adat iya. Nya meh ngeranjang seduai semada balu ke nyadi seruan mupuk ka seduai nya bejalai tadi nuju menua Bunsu Ribut. Nya melemai senya seduai belangkau bemalam ba rantau tapang. Nunda chara geranjang seduai semada balu, enti Iban mansang nunggu pangan dulu kelia, sida enda tau enda ngaga langkau tunggu. Alai betandan mansang nunggu taja pa menua ke alai nunggu nya enda jauh. Enggai nyadi lalu datai ngerembus niki ngagai rumah panjai orang ka endur nuan nuntung ke tunggu nya. Nya meh tawas pagi siti seduai bejalai baru. Kira ngalih hari, ngeranjang seduai semada balu lalu nuntung mega ba tinting kuning unsut entemut. Tatai panjai kegiut menua Bunsu Ribut ke gila bepuput surut mansang. Ni dia enu menua Bunsu Ribut. Nya meh datai ba menua Bunsu Ribut seduai lalu niki menyadi. Aa peda seduai ruai jebung enggi angin nyabung. Agi gantung upung gagang pinang. Ruai besai enggi biau balai agi anchau tikai baka ke baru pulai puang ngabang. Ni? Meda seduai ke niki lalu nyapa deh tuah tudah bua ke gegana mangka tegalan besin ke bemain iti papan nanya ke pejalai seduai. Ninga orang ke bisi nanya. Nya meh semada balu madah kediri empu. Kia ke diasuh Simpang Impang beseruan ngagai Bunsu Ribut madah ke Simpang Impang ka nunggu Bunsu Ribut. Huh. Nya meh Bunsu Ribut madah ngagai Geranjang seduai semada balu. Iya enggai enggai ngisi tunggu Simpang Impang. Nyadi kenu ku iya, utai nya ukai penyalah Bunsu Ribut. Tang penyalah Simpang Impang empu ke nyembi utai nya engkah ba atas puchuk tuga. Nya meninga saut Bunsu Ribut ke munyi nya, Geranjang enggau Semada Balu lu mulai kediri empu. Ngelawa bala mayuh ke udah nganti ba langkau tunggu di Rantau Tapang. Meh nya suba. Nusi seduai iya menyadi jaku semua. Bunsu Ribut madah ke nya ukai penyalah Bunsu Ribut tang penyalah Simpang Impang empu laban nyembi utai nya ba atas puchuk tunggul. Lalu enda deh kelala ke enda kelala Bunsu Ribut meh nya enda nemu nya ke enggi enggi Simpang Impang ne leka padi nya. Ninga saut Bunsu Ribut ke baka nya. Nya meh Simpang Impang nadai runding. Sekira ka mai bala mayuh ngalah ke rumah Bunsu Ribut. Ni. Huh, nadai enda ne kedai. Nya meh meda sida ke mansang ne pandak kitai cherita menyadi. Lalu ngelegua angin raga baka baya pansut ari lubuk. Tas dandang angin kenchang baka lang nyambar manuk. Ribut pelalu bepuput menyadi entula alai bua lalu pangka biau balai. Nya meh sida ke mansang nuju rumah Bunsu Ribut nyu beketepak sida tepelanting kelebak laban mayuh enda sida iya kudi depusin ke ribut biau balai ni. Sekeda patah jari sekeda patah kaki. Aa nyu kelama ke ngelaban ribut nya bala Simpang Impang lalu nuntung. Sida di baruh kaki atap Bunsu Ribut nya deh. Bendar ga sida betachah ngelaban Bunsu Ribut nya menyadi. Sida iya endang enda enda nyerah alah ga sida iya dah. Taja pen Bunsu Ribut tu ngembuan angin ke bepusin ke chukup balat. Meda sida ke deka nunu rumah nya, huh, ka ditunu sida iya rumah Bunsu Ribut. Nya meh Bunsu Ribut lalu ngetu bepuput. Iya ngangau enda ngasuh sida simpai impang datai datai jari ba rumah iya. Ni alah iya lagi enti muput ke api nya menyadi ngasuh mau agi nya. Nya runding iya. Landik endar ga sida simpai impang tukar nunu rumah Bunsu Ribut. Laban ti dikesuh ke Bunsu Ribut ga nya tadi. Ngadang. Ninga deh Bunsu Ribut ngasuh sida simpai impang tu ngetu enda datai ja anang ngaga rumah iya baka nya. Nya baru Simpang Impang niki ke rumah. Nya ba Bunsu Ribut lalu merap iya ngasuh iya duduk menyadi. Nama laya tua akan Simpang Impang alai nuan bangan ngemendar nya ke ngalah ke rumah aku pia deh ku tanya Bunsu Ribut. Enda nuan nemu kami duai apai nuan kusuk. Nangka iya bepangan enggau pangan diri empu. Lebuh iya ngusuk aku beribut. Nge semua utai nyadi saum sepenemu kami duai. Pia deh, ku Bunsu Ribut. Enti iya makai aku ga muput ngambi ke iya mau. Munyi nya jaku Bunsu Ribut ni. Landik enda sida tu ngulu ke diri empu ne kedai. Haa. Ooh mayuh utai diajar Bunsu Ribut ngagai Simpai Impang. Nyadi nuan aa laban ke anak Bunsu Api nyentuk ke tubuh uchu ambu nuan dudi hari enti kita nyembah Petara, kita enda tau enda ngena api. Pia deka ajar Bunsu Ribut ngagai Simpai Impang. Nya mayuh pengawa kitai Iban ke kena ke api lebuh kitai ke ngereja pengawa. Siti ga ari adat kitai enda tau enda nganjung api lebuh maya kitai udah nganjung marai. Deh tungkun api enda tau enda. Pia mega dapur kitai nya enda tau enda ditungkun ka. Mayuh kait pengidup kitai Iban ba enggau api ke dajar Bunsu Ribut tu ngagai Simpai Empang. Udah nya laban Bunsu Ribut tu madah Simpai Empang tu mah endang ngepun ka pengawa kitai Iban lebuh nyembah Petara enda ngira maya begawai tauka lebuh parai kitai enda tau enda nungkun api. Udah nya baru Simpai Empang madah ke diri empu datai kia laban deka nunggu iya ari penyalah ke mechah keleka padi. Agi tua Simpai Empang menyadi. Nya meh Bunsu Ribut sekaki pen madah kediri empu enggai ngisi tunggu Simpai Empang laban nya ukai penyalah iya kenu ku iya. Ak puas ke bebelit jaku besakal nya dia menyadi bendar seduai besakal. Huh. Tama ke bilik Bunsu Ribut. Alu minching bebendai selebuan. Iya lalu nyua ke bendai nya ngagai Simpai Empang laban kasih ke Simpai Empang nya anak bakih iya empu. Anak kusuk ne. Huh. Nya meh meda Bunsu Ribut nyua ke bebendai nya lalu bejaku Bunsu Ribut meh nya Simpang Impang ninga aja. Enti Petara ngasuh aku muput enggau ati kudi ati ngeransi ketegal kita enda mensia bisi penyalah besai ngudi menua ngudi dunya. Enti kita ngasuh aku ngetu kita enda tau enda mangkung bebendai tawak tauka puting beliung ngambika aku ninga. Pia deh ku jaku Bunsu Ribut tu. Nya meh udah tembu ke bejaku Bunsu Ribut lalu merap Simpang Impang ngasuh iya pulai. Simpang Impang pangkat mega maya nya nyunda iya kih agi. Nya meh kenu ku jerita enti lebuh kudi menua enda ngetu-ngetu. Gong. Tawak ti ke dipangkung kitai nunda ke ajar Bunsu Ribut ngagai Simpai Impang. Nya mah Petara ngatur semua utai menyadi munyi ku kitai, kitai ke idup baru diatu. Taja pen jerita tu semina jerita ditampung orang ke tuai, tang kadang-kadang ari pengingat orang ke tuai utai tu segi amat. Enggai nyadi tua nyakal. Enggai nyadi tua ngau mega 100% tua ngau aku enggai nyadi mansal kita menyadi. Laban utai tu pansik, laban utai tu nitihka pengingat sida ke tuai. Nya alai tu ke disebut kitai jerita tuai. Kitai semiti semuti ninga ke jerita ari sida iya. Ari ni utai tu ke nyadi, baka ni iya baka tu, baka ni iya baka nya. Pia ku iya neka ni. Ha. Kemendar iya panjai cherita Simpang Impang tu. Tang aku enda ulih nusi ke kita mayuh laban jam awak ba channel aku endang segi naka tu aja. Nya alai menyadi ngarap ke kita sama bela rindu lantang mega ba channel aku tu padah ke ngagai bala bukai uhh sibur ke ngagai orang bukai cherita utai tu. Asuh ngelawa youtube aku subscribe channel aku ngambi kitai bebagi bekunsi ke utai tu anang napuk iya kediri. Uhh nya alai aku meri terima kasih ngagai kita menyadi ngarap ke kitai betemu baru. Ba senentang jerita tuai ke bukai, ngambi ke utai tu ulih nyadika keresa nyadika peguna kitai ke dudi hari ila. Kelebih agi bala anak uchu ambu ichit wit kitai serak ke dudi ila. Bah terima kasih menyadi mupuk aku.